Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Ремзи Агрба иҭынхаз ихатә архив аҿы иҟоуп аҭынчра аамҭазы иҭихыз реиԥш, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҟаиҵаз хыԥхьаӡара рацәала афотосахьақәагьы. Урҭ зегь Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иарҭарц рыӡбеит иҭаацәа. Аҭыхымҭақәа зегьы аҵак ду рымоуп, урҭ аибашьра хҭысқәа рныԥшуеит, дара ирнуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхаҿқәа, хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рсахьақәа. Иахьа ҳарҭ Агрбақәа абра ҳзааиз, ижәбоуп ҳашьа ду Ремзи Ҟамшьышь-иԥа Агрба. Абра иусумҭақәа имаҷымкәаны иҟоуп, ижәбоит. Абра иааҳгеит, абри амузеи аҿы иҟазар ҳҭахуп, ижәбар ҳҭахуп. Ремзик аԥсадгьыл амца анакы, иқәра игәхьаа имкит, ишидыруаз иара ишиаҭәаз еиԥш аус иуан. Аибашьцәа ахьыҟаз днеиуан, аибашьцәа ашахкарҭәоз дрылагылан, дрывагылан, абарҭ асахьақәа ҭихуан, абри иҭоурыхны иаанхеит, Аграа ҳзыҳәан егьи, аиҳараҩык ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан. Ҳмилаҭ ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы иҭыхыз аҭоурыхтә фотосахьақәа амузеи аҭара хҭыс дуны иҳаԥхьаӡоит ҳәа азгәалҭеит Ахьӡ-аԥша амузеи аиҳабы Мзиа Беиа. Амузеи аҿы иааит, иагьынхоит аҭоурых иадҳәалоу афотосахьақәа рацәаӡаны. Уажәааигәа сусуцәа руаӡәк Станислав Коцба, аибашьра аветеран, исеиҳәеит ажәақәак, абас, абас, аибашьра иалахәыз аветеран Ремзи Константин-иԥа Агрба ифотосахьақәа ирацәаны иҟоуп, абри амузеи иадаҳгалар ҳҭахын ҳәа ацәажәара ыҟоуп ҳәа. Даара ҳаигәырӷьеит, аиаша азыҳәан, гәык-ԥсыкалаҵәҟьа иҳадаҳкылеит, избан акәзар, аҭоурых еиқәзырхо авидео, афотоматериали роуп, ҳәара аҭахума, ақьаад документқәагьы нацҵаны. Ремзи Константин-иԥа Агрба аҭоурых аҿы иаанижьит иҵаулоу ишьҭа, ари еиԥш ауаҩы ихашҭра азин ҳамаӡам. Ирацәоуп арҵаҩы, ааӡаҩ Ремзи Константин-иԥа Агрба Аԥсны аҵарадырратә системаҿы иара аҟны илагалақәа. Иара ашьаҭа икит, насгьы раԥхьатәи напхгаҩыс даиуит арҵаҩцәа рзанааҭтә дырра аизырҳара аинститут. Ремзи Константин-иԥа иареи сареи ҳаибадырит 1975 шықәсазын. Аҵара салган Москва санааи, географк иаҳасаб ала аусура саналага, иара усҟан аус иуан директор школс, 19-тәи ашкол аҟны аус иуан. Убраҟа аус иуан, ҳаибадырит. Ҳаззеибадыргьы убри ауп, иара аҵара министр аҟнытә абарҭ агеографцәа еиҳабыс, мҩақәҵаҩыс, методистс дрыман. Лассы-лассы ҳаидикылон, ашықәсан зны-ҩынтә ҳаидикылон агеографцәа Аԥсны иҟоу, имҩаԥигон асеминарқәа, аус шыжәуша, иҟашәҵаша, ижәуша абас аметодика аганахьала амҩа ҳақәиҵон. Аибашьра иалагаанӡа шықәсык, ҩышықәса раҟара шагыз, аԥсуа ҿар, аҭаацәарақәа змаз, еиҳарак Москвантәи аспирантура иалганы егьины иаақәаз, иахьынхо рымамкәа ианыҟаз амомент азыҳәан убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Ремзи Константин-иԥа дызхагылаз аинститут азеиԥшнхарҭа аман. Аҿар ԥыҭҩык неин убри азеиԥшнхарҭа иҩналеит. Нас аибашьра алагамҭазы ҳшыҟақәаз жәдыруеит ақырҭқәеи ҳареи, аколлектив аҿы аус зуаз ақырҭқәа рыҽдырӷәӷәеит, аԥсуаа ааины азеиԥшнхарҭа ныркылеит, ишԥыкәу ари рҳәеит. Ремзи Константин-иԥа аԥшьала шәхы раӡаны имҩаԥыжәгала иҳәеит, егьырҳәаргьы аҭак рышәымҭан иҳәеит, џьаргьы шәымцан иҳәеит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ зыхҵаз Ремзи Агрба идыррақәеи иԥышәеи рымеидеит акымкәа абиԥарақәа. Иара иқьиареи иуаҩреи рыла аӡәы дилаҩашьомызт, еснагь дымҩақәҵаган аҿар рзы. Иџьабаа даара ирацәан. Еиҳарак аԥсуаа рхәыҷқәа, аԥсуаа рырҵаҩцәа убырҭ дырхагылан. Бзиа ибон, аҵара рҵар иҭахын ахәыҷқәа зегьы. Рызҳар иҭахын аԥсуаа рхәыҷқәа зегьы. Убырҭ еснагь дрышьҭан. Институт аҿы аус зуаз, ашколқәа рҿы аус зуаз, ақыҭақәа рҿы дрылаланы аус зуаз ахааны ибжьы ҭыганы аӡәгьы димацәажәаӡацызт. Урҭ рааӡара дашьҭан, урҭ рыбзазара дашьҭан, ирыгу-рыбзоу еснагь ихы аирҭәаалар иҭахын. Методика шәҭахума, иарбанзаалакгьы аԥсышәала имцәажәо ԥсышәала ицәажәар иҭахын, аԥсуаа рхәыҷқәа еиҳа иҿиар, рызҳар иҭахын. Ремзи Агрба ифотосахьақәа амузеи аҿы иҟоу аибашьра аҭоурых аазырԥшуа аматериалқәа ирыхәҭакхоит. Мамра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.